Ahabw'enshonga egyo, reka mbaase kuba ningambaho n'abataka abatari bamwe na bamwe aha kintu ekirikugyenda omu maisho right about now. Gira haihi otugambire, reka nkukwate akazindaaro. Amazina gangye ni Ngango Julius Ssalongo kuruga Nyabigata. Nandi aha polling station ya Nyabigata polling station ahu Honarebo yarateerera akaruru kandi ahu arazaarwa. Twamuha oburuuru nk'oku kirabaasika kandi turamwenda nk'oku kirabaasika. Abandi tibenda n'okubagambaho ahabw'eshonga ndahurira ntaine n'obwire bw'okubagambaho. So ndasiima Mukama Ruhanga ahabw'obuhanguzi obu Honarebo waitu obu twamuha kandi noobeire ndashaba Ruhanga ahure eshaara zaitu Honarebo ei arabire nikwo oburuuru abusiime. Nasigara n'enganda Omuteezi w'oburuuru kandi omukazi wa Nyabigata. Bashemereirwe boona baasigatsimbire ahaiguru munonga. Abamwesimbire otiine owashungura ndabasiima munonga munonga mwebare kuteerera amaani kubaasa kurungi. Ndi abakazi owasinga Nyabigata ni Prose Nahwera Prose. Mwebare munonga kandi of course twagumizamu nituheereza aba Real West TV turikugyenda rwahati omu Ruyaga East kuroringa akaruru akokwe engyeri eikakugyendamu. Ba maama baine abaana nabo bari omu kampeyini omu karuru batuuka kugyegyera.